Okay, good afternoon, children. Now, to study the linear equation in two variables using solution using graph. Hey, class 10 zero lai de in ya class 9 chuan equation pakhat kha kan zero ni me graph sia ve kha ma se thiam lo torom lo class 9 tan na kuma class 10 ni huna ol zo dan class 9 zero lai bu mi tho hi graph manga solve da ka zero hemino solution substitution method a solve da algebra da manga solve da kan zero le don thowa eng ma thil har sa om lo wa lo chi ai lo tur ni a cho da chu ol te nia graph cho da kan thiam to a graph kan siam lenga patni graph paper pakhata khan line patni kan draw nga chu line chu an intersect do an su do an sut na point taka x value ho enanga y value ho en bonga chung ju a solution x le y value dik tak chu alo ni me do ni le example number 80 atek sa khala solve la tu le wana chu hi graph pang kan chhut venga tu le wana chu nge chhok lo ko en riang in textbook ha chon sai do khan algebra da chok khana chok chuaka graph panga chon hi omlem lowa maro chu boil to ro ni tu na kan enang now equation mo zo khi a graph kan siama nangma ni khan lo siam ha la in thiam sa vek kha 2x plus 3y equal to 7. What happened? Let me make my pen color true white. 2x plus 3y equal to 7 nita a nakachok hanan chok menga. So 2x equals 7 minus 3y. A coefficient na number tezo emo number divide also left hand side adami to ni. X equal to 7 minus 3y by 2. Okay. Now here ang tiang 1 daila athem 0 daila athem 0 da jon thei don lo tlat achan choi 7 by 2 cho do na tan 0 of chan 1 da china put y equal to 1 x in ro cho 7 minus 3 into 1 by 2 equals 7 minus 3 1 is 3 by 2 4 by 2 2 draw x at 2 cho ka ni y 1 chon. Now let's make the box again. Point hi patni chaw ron siam he wa pathum siam nge tur ni oi khat ni thum achan chu patni chaw kha na chiang tok lo ni y ya 1 and x are true. Okay, now let's put some other number minus 1 that's in minus 1. Let me erase this. Okay, minus 1 kalau data y, so this becomes minus 1. X equal to 7 minus to minus plus 3 by 2 10 by 2 5 x are 5 chuak y minus 1 again. Yeah, 2 dot la 2 dot him 2 dot helong let's prove anyway. X y true ko da chon 7 minus 3 into 2 lo nianga 7 minus 6 at hello fraction chuak. Okay, so let's put some other number other than true. Odd number z da ngai ang khop mai 3 da chinang, so 3 into 3
7 minus 3 is a 9 by 2 minus 2 chuaka by 2 minus 1 y at 3 ni chuan x at minus 1 okay yeah graph pa chu kan eta now 3x minus y equal to 5 here kan khoi ve liang let's rub all of this khi lai khian 3x minus y equal to 5 tia khian y khian coefficient at 1 chok minus 1 chok nei khi left hand side da ila chok all sum 3x minus y equal to 5 minus y equal to 5 minus 3x y rengot chu minus is all ma da pheidon minus here aba divide by do da he minus 5 alo changa minus ka plus 3x at changa boil out oh or I can write like this y equal to 3x minus 5 3x ka da mas zok mai mai ni eng ma boil out om lo le x le y value kan siam leang du da the to eng ma divide to om lo wa chu wangin hei chu all ber chi ni 0 dang y chu implies y equal to 3 into 0 minus 5 equal to 0 3 into 3 0 0 minus 5 minus 5 x at 0 ni chuan y chu minus 5 ti ani 1 dang x equal to 1 implies y equal to 3 into 1 minus 5 let me solve now 3 1 is 3 minus 5 minus 2 x at 1 is 1 y 2 minus 2 tinani ndala chiang put x equal to 2 y equal to 3 into 2 minus 5 6 x up they can zo let there many up point 2 now let's introduce our graph akan da china nga heng ho hi chuan chu x le y intersect na la hagan endon ni chu answer ni a to chu hi area a ti equal ve hi area a mathematics atak chu han chut har sa kha ek ma om lem no graphical method ti ma se graph han zia han re mo straight line ve ka ma longai ta scale te ma longai ta khata kho a re tu ni me a ti do chu nin chu som to ka ni let me get my graph no not this sorry where's my graph so this is my graph a link lo don mo lien de ma let me resize it okay le hey ka khoi ma sa 2 1 5 minus 1 2 1 ka kan song pa sa berang true na chu I have to change my pen color again true na chu helai hi ni a
y à 1 1 chu helai hi ni me a true helai hi rin ten en chonga ten en pay ve ko nga ane suna lai da chu helai hi tero kan nei ta oh what did disappear like a point khat kan nei ta now what else 5 minus 1 x up 5 5 chu 1 to 5 5 omsa y a minus 1 ti mi kha minus 1 cho hnuai zong hi minus 1 ania hi 5 anin zon dalai chu en letela en rezela la hi ni mo 5 tin si dalai bor wel tak hi ni hi now minus 1 and 3 minus 1 on the 2 he lam hi ni a 3 chu lai 3 en cho lenga ete ga rin tak ngai lo no ni chu in lu len thrimeang minus 3 le minus 1 le chu sorry minus 1 he lai zo hi minus 1 3 chu he lai hi dia anin zo na chu he lai hi ni okay chuan hei le this one le helai le helai ka rin som tur ni how disappear again na in tan chana ol to a heta tang hi chuan ka tan in scale hi man ve thei chi ani lawa so take more time for me Tekana point pathum arrange of the what's happened to the color change the color again yan equation mas zo kan nei ta now equation dang 0 le minus 5 la equation in bed 0 le minus 5 x 0 y minus 5 chu khoi la nge x 0 chu hi nia y minus 5 chu y he la hin ta de 0 le minus 5 zo na chu la hin hal top minus 5 khan ni mai he do ba ngai lo chuan 1 le true minus 2 x 1 chu he la hin nia y minus 2 he rin zom le nga lai hi ni mai chuan to bera true le 1 dik sa du mo hi chu true x true y 1 he lai hi ni he he answer ni kha na che ta in su do tat he hi telve he le he hi rin zom out like gan ring sun zo menge ta na cho zam so this is my graph kha ngai ta ni khoi lang en in sut le hemi te graph pa ni khai anang ane sunai chu li takin en so chu x true zone y a 1 zone ani ai su da lai come on ye na he ai su da lai tak chu x zone a chon true zone a tak ani y a chon 1 zone tak ani so the answer is x equal to 2 y equal to 1 okay the card
I'll give you the assignment in another page. I mean in another item. 9.3 ka kan chopang 9.3 ka avat na chongai lo